Hello Zomite, i dam kim hiam o? I channel panin ah a thakin ah kimuak kik leuleu hang ei. Tuni January ni 26, 2026 ni ei maw. Tuni i thuthangte i zongin ah, zan ni ah January ni 25 ni a thuthangte i zong mate, i Kawlgam sungah thuthang tuamtuamte, i kaihkhop mante hih mun panin ah simkhiatna, genkhiatna hong nei kik ding hi. A masa pen in ah 2025 kum sungin ah SAC galkap uliante hangin ah Chin gam ah numei giat si hi ci-in ah thusuahna om hi. Kawlgam ah thau tawh thuzawhna SAC galkap uliante hangin 2025 kum sungah numei 792 si a, tua lakah Chin State gam panin ah numei giat zong kihel hi ci-in Burmese Women Union, BWU te in ah January kha ni 25 ni-in suaksak uh hi. SAC galkap vanleng tawh bomkhiatna hangin ah a si 621, thaupi hangin ah 102, thuman lopi a thahna hangin ah 39, bom hangin 13, mei tawh halna hangin guk, gal kidona tawh kisai numei tungah bawlsiatna hangin nga, thong sungah zatui zaha kicin lohna hangin thum, thautang khakna hangin thum si uh hi ci-in ah BWU in ah gen uh hi. Numei a si tamna pen gamte in ah Sagaing, Yakhai, Shan le Makui gamte hi a, a dang pine tainte sangin ah a si tamzaw hi ci-in BWU in gen ve hi. SAC galkap uliante vanleng tawh dona, numei tungah bawlsiatna, a vui a tang khaknate hangin kum khat sungah numei 815 in liamna ngah uh hi ci-in BWU in gen uh hi. A nungta laite adingin thuman le bawlphatnate a om nading, hih bangin mihingte tungah thukhun phalsatnate a kiphawk nadingin Asia le leitung bup gam tuamtuamte in a khawlsak nadingin BWU in ngetna nei ci hi. CDF Halkha in blacklist bawl a khatkhat in siangsak ding thu pulak. January kha ni 25, 2026 ni-in Chinland gam Chin Hill a khuapi ahi Hakha khuapi sunga SAC galkap uliante a thapia le mipi sum a ne a gukte CDF Hakha Central Council in blacklist sungah guanga khatkhat in a beisak ding thu pulakkhia hi. SAC galkap uliante in thuneihna a zat theih loh nadingin CDF Halkha in nuntakna tampi pia in a hanciam laitakun SAC galkapte, commander-te, Prime Minister le naseppih khempeuh in mipi sum ne guhna nei-in company le mimal ading phattuamna tuamtuam la uh hi. PSO-te le SAC galkap kumpi tawh a kizom private company khenkhat Prime Minister le naseppihte kihel in laidal document le lim photo zuaute bawl in bank naseppihte tung pan sum lakhia uh ci hi. Kum 5 sung kalsuanna sungah hih migilote in mipi sum a guk uh sum teng tampi val phata hi ci-in CDF Halkha Central Council in pulak hi. Hih bangin thuman loin mipi phattuamna ding a ne a gute le SAC galkap kumpi a thapia Halkha khuapi sunga omte pen a nuai-a min kigelhte ahi uh hi. Blacklist sungah kiguanga tuni pan ni 25 sungin mipi sum na nek guk uh na piak kik nadingun CDF Halkha in zasak hi. A kigen bangin na hih kei uh leh na inn le lo khempeuh uh mipi a suak dinga na tung uh ah bang zong piang thei ding hi ci-in zasak uh hi. Kani khuapi sunga om phungzi sang le Damayong galkapten bom tawh kap. January kha ni 25, 2026, Sakai gam Kani khuapi sunga om phungzi sang le Damayong pen galkapten vanlam pan bom tawh a kapna uh hangin phungzi sang kisia in Kawl phungzi khat liam hi. Kani khuapi Siammawng khua a om Aung Mingala phungzi sang le Aung Saya Pagoda Hill a om Damayong pen January kha 15 ni sun nai 2 le nai 3 kikal in helicopter nih le drone tawh bom a khiat uh hi ci-in tual sunga om mi khat in gen hi. Phungzi sang pen kisia manga tua lai-a a om Kawl phungzi khat zong liam a, biakna tawh kisai munte ngiat tup in nei in bom a khia uh hi ci-in tua khuami khat in gen hi. Galkapten Kani khuapi pen tup in nei in vanlam pan thau tawh bom tawh kap den ci uh hi. 2025 December kha ni 4 ni-in Kani khuapi Chindwin gun sungah vanlam pan bom li vei khia uh a, tua hangin mipite nih si-in gunkuang khenkhat zong tumin kisia ci uh hi. November kha ni 11 ni-in zong Kani khuapi Wimana khua a om zato pen galkapten bom tawh a kapna hangin khuamite le zato nasemte a kigawm mi sagih bang si ci uh hi. Chin People Army, CPA in SRA le PDF te tawh kigawmin Sagaing le Magway gam sungah galkap kemte do ding. Chin Brotherhood, CB i maban panmun khat ahi Chin People Army, CPA in SRA le PDF te tawh kigawmna bawlin Sagaing le Magway gam sungah a om galkap SAC kemte do ding uh ahih lam CPA makai Salai Yaw Mang in January 15 ni-in tangko hi. Hih thu tawh kisai January 15 ni nitaklam nai 6 in CPU, CPA kipawlna tadinsa shinlin puai ah a gen ahi hi. CPA pen IC, NCC i makaihna nuai ah gam suahtak nading maban semkhawm ding uh a, tu-in Magway gam sungah Pauh khuapi dongah galkapte va do dingin va kithawi khin uh ci hi. Salai Yaw Mang i genna ah CPU, Chin People Union pen Chin Brotherhood, CB sungah member khat maban tawnin paikhawm dinga, IC, NCC tawh kithuza in gambup suahtak nading Union Liberation ah mapang khawm ding uh hi ci hi. CPA pen November 15, 2025 ni-in Mindat, Matupi, Kanpetlet le Daigam sunga om galkap le makaipite kigawmna tawh a kiphuantawm ahi hi. Tu-in Falam le Tedim gam sungah zong galkapte tawh kidona om den a, Magway gam sungah zong SRA le PDF te tawh kigawmin nasiatakin panlak beh ding uh hi ci-in Salai Yaw Mang in gen beh hi. A zomah Khali sung kidona ah CDF KKG pan makaipi khat a kihel, mi 12 si. October kha 2025 pan January 2026 kikal Khali sung Sagaing gam Kali gam sung kidona ah CDF KKG, Chin Defense Force Kali Kabaw Gangaw pan galkap makaipi khat kihel in galkap pasal 11 le galkap numei khat a vekpi in mi 12 in a nuntakna uh gam le minam ading piakhia uh hi ci-in CDF KKG in January kha ni 15 ni-in tangko uh hi. Mantaw, Awngtaya, Lepanchawng le Wis lam khuatate ah kidona a pianna panin a si uh hi ci-in ah gen uh hi. 2026 January kha kalmasa sungin SAC galkap mi 13 hong ki-ap in mi 42 kihingmat hi ci-in ah Pyithu Pandai People Goal ten ah thusuahna nei uh hi. January kha kalmasa sungin PDF galkap Revolutionary Force te kiangah SAC galkapte mi 13 a galvan pawlkhat uh tawh hong ki-ap a, galmat mi 42 tawh a kigawmin mi 55 hong lut om uh hi ci-in Pyithu Pandai People Goal Phuaih ten ah January 15 ni-in tangko khia uh hi. Hong ki-ap SAC galkap kigawm mi 13 om a, Pagu gam ah mi li, Mun gam pan mi nih, Tanintharyi gam pan mi khat le Sagaing gam pan mi nih hi-in, tua mi 13 lakah mi 11 pen SAC galkap thakte ahi uh hi ci-in kigen hi. Tua banah a kihingmat SAC galkap kigawm mi 42 om a, tua lakah Chin gamah mi 22, Pagu gamah mi 15, Magway gamah mi khat, Mandalay gamah mi nih le Yangon gamah Pyithu Sit mi nih ahi uh hi ci-in kigen hi. 2025 kum January kha pan 2026 kum January kha kalmasa dongah hong ki-ap thau le van tawh SAC galkap kigawm mi 2633 phata hi ci-in Pyithu Pandai People Goal Phuaih in a ciaptehna uh tungtawnin tangko khia uh hi. Tawngdwintyi ah mipi sum a dong SAC galkapte kikap. January kha ni 16, Magway gam Tawngdwintyi khuapi sungah lenghawlte kiang pan sum a dong SSPC, SAC galkapte kikap a, mi li si in thau nga le galvante kila thei hi ci-in PDF Tawngdwintyite in tangko uh hi. January kha ni 14 nitak lamin Tawngdwintyi khuapi Naypyidaw pan Tawngdwintyi meileng lampi gei Kalama khua kiangah mipi sum thuman loin a dong SSPC, SAC galkap pawl le PDF pawl kikapna nasiatakin piang ci hi. Kikapna a man ciang a si SAC galkapte kiang pan MA1 thau 4, 79 thau 1, 40 mm bom guk, thautang 990, thautang bawm 10 le awmdalna nih kila thei hi ci-in kiza hi. Kyaukphyu kikapna ah ALP galkap 100 val galmai nawkin kihel a, 20 val si. January kha ni 16, Kyaukphyu kikapna ah ALP Arakan Liberation Party galkap 100 val galmai ah kihel in SAC te tawh kithuah in AA tawh kikap uh hi ci-in tualsung thuzaknate in gen uh hi. 2025 December kha sung Kyaukphyu kikapna ah SAC galkapte a nungtolh lai un hih ALP te pen tua mun a thei mahmahte mah bangin kihel uh a, tua banah Mimpin le Tainchaung kim tengah mi 20 val si uh hi ci-in ALP tawh kizom thuzakna khat ahi Liwati FM ah gen hi. SAC te in Pyithu Sit te a zat lai un hih ALP te pen gamlak le mual le guamte a thei mahmah hi uh hi ci-in galmai ah ALP galkapte paisak uh a, tua lai-ah a si uh ahi hi ci-in ALP tawh kizom thuzakna khat in gen hi. ALP makaipi Daw Saw Mya Ya Za Lin pen SAC galkap zumpite ah kilemna peace vaihawmnate ah kihel a, SAC galkap zumpite kiang pan pahtawina zong a ngah khin khat ahi hi. Tua banah ALP party te in 2025 kumin Sittwe khuapi sungah galkap sinna le galkap lahnate bawl uh hi. ALP party ah tu-in galkap 600 kim a om uh a, galkap zumpite tawh kithuah in Sittwe le Kyaukphyu kikapnate ah kihel uh hi ci-in tualsung thuzaknate in kiciantakin gen uh hi. ALP party zumpi pen Sittwe a kuat nihna a om a, Sittwe khuapi Nazi khua ah galkap lahna le galkap sinna mun training base nei uh hi ci-in kiza hi. Sagaing gam Tamu khuapi Wetlet khuapi nisuahna lamah vanlam pan kikapna hangin mipi khat si. January kha ni 16, Sagaing gam Wetlet khuapi Niaungkan khua sanginn ah SAC galkapte in bom khiat uh a, tua lai-ah mipi numei khat si-in mi nga liam uh hi ci-in tualsung mite in gen uh hi. January kha 16 ni zingsang nai 11 khit ciang Niaungkan khua sanginn ah sungah SAC galkapte in vanlam pan thum vei kap uh a, a nunung pen ah thaupi machine gun tawh zong kikap uh hi ci-in kiza hi. Tua sanginn sungah Mataya khuapi Sacing khua pan galtai mipite om uh a, kum 30 mi numei khat thautang khakna hangin si-in mipi nga liamna nasia takin thuak uh hi ci-in kiza hi. SAC ten vanlam pan kapna hangin sanginn nih kisia in inn khat mei tawh kihal hi ci-in tua khuasung mite na gen uh hi. Khale guai, i news kaihkhop tua teng hi in cin ah, a zomah DDM in ZNP party te a muhzia tu ama thugenna khat ngaizom vet ni. Hih channel a hawhsak a thang pia zelte mimal khat kim ciat tungah lungdam ing. Mipi pawlkhat i deihna tawh kizui in Zomi aiawh in ah, Zogam aiawh in ah, Kawlgam zumpi ah mi sagih kahto thei ahih manin, tuate in amau mimal i ngaihsutna, ahih kei leh amau i party ngaihsutna ahi zongin ah, mipi aiawh in ah ngaihsutna pawlkhat galkapte sungah va sung thei ding ahih manin, i lametna i neih pen a sangsak lo ding hi hang. Amau pen thu sung thei ciang hi in ah, thu khensat dingte na hi lo uh hi. DDM YouTube channel le Facebook page panin ah khatvei a kimuak kik hi hang. Tuni i gen nop thu in ah, mipite na i lunggulh, i thapiak, i lungdam le i angtanpih a a piang ahi lo hangin ah, Kawlgam galkapte makaihna tawh kiteelna a khatveina, a gualzawhna ci ding hi a, a man theihna mede a omna tungtawn ah lungdam huai ka sak thu khat le nih om ahih manin ah tua pulakna nei nuam hi hang. Tedim gam, Tonzang gam le hih Khaikam khuapite ah kiteelna Zomi aiawh in ah a ding om in, tua panin ah i theihsa mah bangin ah ZNP panin ah mi sagih mede a teltuamte mi sagih va kahto thei uh ahih manin ah tua hangin ah lungna muai ka sa hi ci-in ah a masa in ah pulak nuam hang. In ah hih lungna muai ka sa hi i cihna mun ah galkapte i nasepna support in ah panpihna tha pianna i om pen lungna muai hi ka cihna na hi masa lo zaw in. Kitelna ah i kihel zong, i kihel kei zong a hih kitelna pen ama automatic a mede ci ding hi a, ama a lulu a hong piangto lel ding. Tu lakah Zomite aiawh, Zogam aiawh in ah ei mite i va kihel theih pen thusia ci ding hi a, thu hoih lo lak panin ah a hoih khat in ah i san theih ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. In ah hih lai-ah i muh dan, i san dan kibang lo ding hi. In ah khat le khat kitelsiam ni. In tua khit takteh lungna muai ka sak nihna ah bang hiam cih leh, kitelna a lutte ahi zongin ah, me pia dingte ahi zongin ah kidawm un, khut khial kha ding hi ci-in ah PDF Zoland lam pan makai pawlkhat i thugenna tungtawnin ah Zomi sungah hih bangin ah kivona, luang le bante lakna, kibawlsiatnate i neih loh nading lunggulhna tawh channel panin ah zong i pulakna sa om a. A pulak bang un ah hong gamta lo in ah siatna hong piangsak lo in, si le nai luanna hong piangsak lo ahih manin ah PDF Zoland tungah a gamtatna hang un ah lungna muai ahihna ka pulak nuam hi. Hih in ah democracy deih taktakte lungsim ahihna zong kilang ka sa hi. Gen phapha ding hi leng, kei theihna ciang democracy i cih pen bang hiam cih leh, ei ngaihsutna, ei deihna tawh a kituak lo thu khempeuh, gamtatna khempeuh pen galbawl pahna pen democracy hi lo in ah, tuate telsiam a, tuate mailam ah a om nawn loh zawk nadingin ah bangci malak ding, made bangci panpih ding, bangci huai ding ci-in ah kalsuan theihna, i galte tawh zong kikholh theihna, i lawmte tawh zong kikholh theihna pen democracy taktak ahi hi. I lungsim tawh kituak lo khempeuh galbawl pahte pen democracy lungsim hi lo ahih manin ah, tu laitakin ah i khangnote ahi zongin ah gam sungah thautawi PDF Zolandte, a diakin ah PDF lamte tua kitelna tungtawn ah made buaina i bawl loh pen na lungsim uh a picinna na lahna uh hi in ah, tua pen nakpi takin ah lungna muai ka sa a, zong angtan huai ka sa in ah, zong hong pakta ing ci-in ah hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Zomite in ah mekuang i lui zong, i lui kei zong a, hih kitelna pen a galkapte bawlna tawh tungtawnin ah USDP pan ahi zongin ah party tuamtuam panin ah makai pen om to ding a, kumpi a thak ci ding maw, ei kei leh hih kitelna tungtawnin ah makai thak kiguan to veve ding uh ahihna ah, na lianpi hong sem ngawp zo kei phial uh zong, Zomi hoih nadingin hong sem ngawp zo kei phial zong, Zogam hoih nadingin hong sem ngawp zo kei phial zong un, Zomite a tamzaw i deihna ci ding maw, ei kei leh a langkhat bangin i lunggulhna tawh kituak lo in ah hong gamta uh ahi phial zongin ah, Zomi aiawh, Zomi Zogam aiawh in ah ei mite mah, Zomite mah zumpi mede a munpite ah thu sung thei dingin ah kihel kha ahih manin ah a lungdam huai in ah i laksiam ding thupi ka sa hi. Ahi zong hih lai mun ah ei mi panin ah Zogam aiawh in ah, Zomi aiawh in ah mi sagih bang va kahto ta i takteh, Zogam ah hamphatna tampi hong tung dingin ah lamen pah kei ni. Tua i lamen leh pen khial kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh bangmah hong sem zo tuan khol lo lel ding uh hi. In ah sepkhuan zong ngah lo khol lo lel ding uh. A min in ah va tung in ah Zomite ci ding maw, ei kei leh tua amau i party ci ding maw, aiawh in ah thu khat made i lunggulhna khat va sung thei, Zogam Zomi hoih nadingin ah thu va va sung thei cih ciang hi ding a, tua a thusung khempeuh uh pen ngah khin dingin ah zong lamet luat lo ding. I lamet le zong i lametna pen sangsak lok khol kei ni. Bang hiam cih i lametna sang lua in ah tua a zah in ah i ngah loh tak ciangin ah i lungsim na theihna khat le khat kimawhsakna om thei ahih manin, tua a kahtote pen Zomi ngaihsutna ci ding maw, ahih kei leh amau party ngaihsutna, ahih kei leh mimal i ngaihsutnate Zomi le Zogam khantoh nadingin a ngaihsutna tute uh va sung thei ciang dinmun a tung kha ahih manin lungdam hi cih ciang ding hi mai hi. In ah hih tungtawnin ah kipatsak nading zong omsak khol khang. In ah kipak loh nading zongin ah zong omsak khol khang. Ahi zongin ah i lametna sangin ah hong sep theih zawk hun uh zong a mun le a mual zong hong om in cin. I lametna bangin ah hong sep zawh loh hun uh zong a mun a mual mun mah zong hong om in cin. Tua hun tak ciangin ah i telsiam ding, mipi lam pan i telsiam ding zong nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah hih lai mun ah mailam ah zong PDF Zoland ahi zongin ah PDF lam limlim te in ah lungsim zau tak mate, lungsim picing tak, lungsim tangzai tak mah tawh kal nong suan toh a, ma nong lak toh zel nading un ah nakpi takin ah i lametna kipulak sawnsawn hi hang. Bang hiam cih leh tu in ah amau a min in ah, a thu in ah mi sagih bang a kahtote pen a thunei dinmun bang ah hong kituat ding in ah, a lungsim ngaihsutnate uh ahi zongin ah Kawlgam galkap lam panin ah gen dingin ah a sawl uh thute ahi zongin ah Zomi lakah Zogam sungah thugenna hong nei pelmawh ding uh hi. In ah tua ci ni, tua ci zaw ni ci ahi zongin ah hong gente uh pen democracy deih a mate, hih thautawi khangno lamte in ah thuakte ta cinlum tawh lemtantan a i ngaihsak a, amau ngaihsutna hi dan ahi ve maw ci-a i telsiam ding pen a nakpi takin ah mailam ah kisam to ding hi. Bang hiam cih leh PDF lamte a gensiatna ahi zong, PDF te gimna gelnate tawh a kituak lo, a kilehbulh in ah a thugenna ahi zong, gamtatna zong pen mailam ah hong nei to kha ding uh ahih manin ah, tua hun tak ciangin ah nuntakna luang le bam, luang le bante kila a, si le nai kiluan in ah thusia a kivawhte i hih khak loh nadingin ah nak takpi in ah kidawm ni ci-in ah hih lai mun pan ah hong ngen khol nuam ing. Bang hiam cih leh i khut sungah mihing i nuntakna a la thei thauvui thautang kem i hih manin ah, tua a kemte pen nakpi takin ah a lungduai semsem kul zaw a, tua a kemte pen nakpi takin ah lungsim picin semsem kul zaw ahihna pen a kei sang ah no tel zaw ding hi uh teh. Khatvei na ngaihsutna uh na khut un ah a zuih khak lian pen mihingte luang a pai thei ahih manin ah, Zomi sungah i deihdan kibat lohna hang, i ngaihsutna kibat lohna hangin ah nuntakna a kila a, i khangtawn in ah tangthu hoih lo a gelhte i khak loh dingin ah a mailam ah zong kidawm to zel lai ni ci-in ah hih lai mun panin ah a ngetna le a pulakna a kinei suak hi ni. In ah hih ka pulak tak ciangin ah thuneihna tawh pulak hi dingin ah na theihsa mah bang uh a, a Zomi khat i hihna mate, Zomi sung pan a Zomi khat i hihna tawh Zomi sung a kilemna om theih nadingin ah a pulak tangtang i hi hi. Bang hangin ah hihte hong pulak ka hiam cih leh, khatna ah Lai Siangtho sang kah ka hi a, tua Lai Siangtho sang kahna munah ka sin thu in ah itna thu le kimaisak nading, khat le khat kitelsiam nading, a hoih lote, a siate a hoih ah kaito a, makaihto a, a huaisiam ding thute vive a sinto ka hi hi. Tua ka sinna pen a Pasian i gamtat zia, mate, Pasian in ah a mite bangzah tan a sia hi mah ta se leh, Pasian in ah huai kik veve, nusia lo in ah a huai kik veve na. A mite bangzah tan sia hi ta mah ta se leh, bangzah tan heh in ah thangpai hi mah ta se leh, a mawhnate a maisak kikna. Tua adingin a tapa neihsun na tawm a nuntakna pia in ah itna thu hong pulaknate a sinto kha ka hihna le a kei mahmah zong tua hong piak gupkhiatna sangin ah Pasian ta hihna za ngah in om ka hih manin ah Pasian pen itna Pasian hi a, mawhmaisakna Pasian zong hi a, a thukhual Pasian zong hi in ah, mite a huai in ah, a lemtuah Pasian zong ahi hi. Lai Siangtho sungah bangci na kigelh hiam cih leh, thupha ngah mi i cih in ah kuate hiam cih leh, Pasian thu a zui mite ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kuate pen thupha ngah kici in ah, kuate pen Pasian ta kici uh hiam cih leh, mi a lemtuahte pen Pasian ta, thupha ngah mi kici hi ci in ah Lai Siangtho ah a om mah bangin, ka sin thu tungtawn in ah Zomi sungah itna kilemna hong om theih nadingin ah, Kawlte pau le ohte chet te tapuan mene, leisek khat, suangsi nen khat bangin ah ka kihelna khat ci in ah hih thute hong gen to tangtang ka hi hi. Pawlkhatte in ah politics vai ci in ah hong gen uh hi. Hi mah hi, politics kihel hi. Nam vai zong kihel hi. Lai Siangtho sungah zong gam vai nam vai om hi. Tua mah bangin ah biakna vai, itna vai zong om hi. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh ka sepna pen Topa i hong hilh thu, ama kammal panin ah ka sinkhak thute a pulak ka hih manin ah ka Pasian nasepna khat mah hi ci in ah pom in ah sang ka hih manin ah hih thute a gen ka hi hi. I muh dan, i san dan a kibang lote kitelsiam ding hi hang, kihuaito ding hi hang, Kawlte pau le suai khawng nget ding hi hang. Mete, ei lam hong pang thei nai lo, ei muh dan in a mu thei nai lote a muh theih nadingin ah zol bawl in ah, hilh bawl in ah, a bangci ding hi, thapiak bawl in ah i makaih tung siam ding pen nakpi takin ah thupi hi. Thuneihna tawh va uk in ah, hih sem in, hih bangin kamta in cih dingte sangin ah, hih bangin ah hih leng bangci na sa hiam ci in ah Kawlte pau zang le chahpiah mete, lakkhia in ah, i gim i gelna, i muhnate pen i sunkhiat theih a, tua tawh amaute i huaisiam a, i kalsuan tohpih ding pen nakpi takin ah kisam ding hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah i thute, i ngaihsutnate a kibang lote bangci in ah kaikhawm in, bangteng lakhawm in ah, bangci in ah kalsuan khawm thei ding cih pen a lungngai to khawm zel ding hi hang. Tua bangin ah kalsuan to khawm zel ding hi hang cih a kipulak nuam i hi hi. Tua ahih manin ah i thute khupna in ah a gen kik hi leng, mipite i lunggulhna, deihna tawh a kituak ahi khin lo, hih galkapte makaihna tawh kiteelna sungah mipi pawlkhat i deihna tawh kizui in Zomi aiawh in ah, Zogam aiawh in ah Kawlgam zumpi ah mi sagih kahto thei ahih manin, tuate in ah amau mimal i ngaihsutna, ahih kei leh amau i party ngaihsutna ahi zongin ah mipi aiawh in ah ngaihsutna pawlkhat galkapte sungah va sung thei ding ahih manin, hih pen Zomite khantoh nading, Zogam khantoh nading ahi ding i lamen a, tua dinmun tung thei i hih manin ah lungdam huai ka sa hi. Tua dan dinmun i tun theih nadingin ah tua kiteelna sungah PDF Zoland lamte in ah i pulaksa mah bangin ah gamta het lo in ah, si le nai luanna bawl lo in ah, mete siatna piangsak lo in ah, buaina bawl lo in ah i om manin ah PDF te zong nakpi takin ah hong pakta ka hihna a pulak nuam ka hi a. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah na gamtat lohna uh pen, ahih kei leh hih bangin ah thukhualna na neih uh pen na lungsim picinna uh a kilahna ahi hi. Hih in ah democracy dik taktak, democracy lansing taktak, mete a lampi taktak a tawnte na hihna uh pen kilang ka sa mahmah a, tua hangin ah kong pakta mahmah hi cih thu a pulak nuam hi. A tawpna ah bang hiam cih leh, hih Zomi aiawh ci ding maw, Zogam aiawh ci ding maw, ahih kei leh party aiawh in ah a kahto mi sagihte tungah i lametna i neih pen a sangsak lo ding hi hang. Amau pen thu sung thei ciang hi in ah, thukhensat dingte na hi lo uh hi.